Turabaramukije amahoro y'Imana, bwoko bw'Imana aho muri hose kw'isi yose nzima. Imana irushirize kubagirira neza kandi Imana irushirize kubitwararika. Ino saha na kano kanya tubanje kubaramutsa tuvuga tuti amahoro y'Imana abandanye kubana namwe aho muri hose. Imana irushirize kubagirira neza uko bukeye uko bwije. Imbere ya byose tubanje gushimira wewe wamaze guhitamwo ino shene ya YouTube ugafyonda subscribe. Imana ikugirire neza kandi Imana irushirize kukwitaho. Nawe utarafyonda subscribe urahawe ikaze kuri ino shene ya YouTube, ubanza urabe neza ko utari bwafyonde subscribe, hama ucuheze ufyonde subscribe kugira ngo ubone kwigumanira nacu kuri ino shene ya YouTube. Imana ikugirire neza kandi Imana irushirize kukwitaho, Imana irushirize kukurwanirira intambara zitandukanye. Aho uri hose wame ushima ukengurukira Imana uko bukeye uko bwije. Turi ngaha tuvuga ineza y'Imana. Umuririmbyi umwe niwe yaririmbye ati ineza yawe Mana irampagije. Uwundi nawe aravuga ati kugendana nawe mwami n'amahirwe yari yabonye yagendanye nawe, arabona yuko ari amahirwe ibyo agenda akora, ibyo agenda amukorera, uko agenda amuzigama, uko agenda amuzitirira, ari neza y'Imana. Imana ikugiriye neza nawe, Imana irushirize kugendana nawe, Imana irushirize kukurwanirira intambara zitandukanye. Aho uri hose wame uyizigira, wame uyihanga amaso, kuko niyo ishoboye byose. Ni Imana ikwitayeho, Imana igenda ikurwanirira ibiza bikurondera byose. Izaburi y'icenda ku murongo wa mbere niho ariko aratubwira ati ndashimisha Uhoraho umutima wanje wose. Ati ndashimisha Uhoraho umutima wanje wose. Sinzi ko uyumva neza, reka mpwemu w'Imana ayikubwira ayigutaho. Ati ndashimisha Uhoraho umutima wanje wose. Nderekana ibikorwa vyawe vyose bitangaza. Ndakunezererwa nkiginagura. Ndakunezererwa nkiginagura. Imana ishirwe hejuru cyane. Ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe wewe usumba vyose. Ati ndaririmba ishimwe. Aha niho bariko barabandanya havuga ati ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe wewe usumba vyose. Ati ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe wewe usumba vyose. Nta wundi wokwiye kuninahaza, nta wundi ukwiye gutazira atari Imana yo yakuremye. Imana igenda ikurwanirira intambara zitandukanye, Imana ikwitayeho, Imana igenda ikuba hafi. Ni Imana iba hafi y'abafise imitima imenetse. Ndaguhamagarira kwama uyitunganira ku munsi ku munsi. Imana irushirize kugira neza kandi Imana irushirize kurwanirira intambara zitandukanye. Iyi zaburi y'icenda ku murongo wa mbere niho hariko haratubwira ko uti ndashimisha Uhoraho umutima wanje wose, nderekana ibikorwa vyawe vyose bitangaza. Ndakunezererwa nkiginagura, ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe wewe usumba vyose. Sinzi ko turi kumwe kandi sinzi ko uriko urakurikira. Reka mpwemu w'Imana agusobanurire iri jambo, kuko niwe musobanuzi twahawe ashobora kugira ico arigusobanuriyemo. Je ntavyo noshobora bwanje, ariko mpwemu w'Imana arigusobanurire iri jambo. Umviriza ino zaburi kiratubwira iti ku murongo wa mbere zaburi y'icenda ati ndashimisha Uhoraho umutima wanje wose, nderekana ibikorwa vyawe. Ati nderekana ibikorwa vyawe vyose bitangaza. Ndakunezererwa nkiginagura, Ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe, wewe usumba byose. Imana ishyirwe hejuru cyane. Izaburi igire aho igukuye n'aho igushikanye, wumve ata wundi wonezererwa Imana isumba byose. Imana ikwitayeho, Imana igenda ikugwanirira intambara zitandukanye, Imana igenda igutsindanishiriza, Imana igenda ikuba hafi. Ni Imana yishura, ni Imana igenda ikuba hafi, kandi ni Imana igenda ikugwanirira intambara zitandukanye. Izina ry'Uhoraho Imana yacu ribandanye gushigwa hejuru. Ino sana kano kanya wame wumva ata wundi woshira hejuru atari Imana yonyene. Imana ikugiriye neza, kandi Imana irushizeho kwitaho, kandi Imana irushizeho kurwanirira. Izina ry'Uhoraho Imana yacu ribandanye guhabwa icubahiro. Mwari kumwe na Gedeon Niyorugira, abakunda kandi abubaha. Murushirize guhezagirwa n'Imana yabaremye. Kandi twongera durangiza dushimira wewe wahisemo ino chaîne ya YouTube. Imana iguhezagire kandi Imana ikugirire neza. Wewe wamaze gushonda subscribe, nawe utarashonda subscribe, urahawe ikaze ino chaîne ya YouTube. Imana ihaguhezagirire kandi Imana irushize kukugirira neza uko bukeye uko bwije. Banza urabe muga kutari bwashonde subscribe, kuko ufyonze ubugira kabiri subscribe uca usanga wikuye kuri chaîne. Ubanza ubirabe neza, ubonye utari bwashonde nawe uca ushonda kugira ngo wigumanire naco. Imana irushize kuba hafi kandi irushize kugwanirira intambara zitandukanye. Wame uri mu ntsinzi, wame uri mu bihe byo kunesha. Imana ibane nawe, mugire ibihe vyiza, mwarahezage.